Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kitab dimulai, mari baca Fatihah. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وجميع الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين تابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وخصوصا إلى روح سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه، وخصوصا إلى روح شيخنا محمد خليل بن عبد اللطيف، وخصوصا إلى روح خليل رحمة الله عليه، وخصوصا إلى روح جاي مختار، وخصوصا إلى روح أبا جاسر بن بكري. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saya akan membaca kitab tauhid. Nama kitabnya Aqidatul Awam, yang biasa dipegang oleh anak-anak murid kelas 3 atau kelas 2. Tapi terlebih dahulu saya baca kitab tauhid, nadhoman. أول واجب على الإنسان معرفة الإله باستيقان. أول واجب, pertama kali sè wajib, على الإنسان, atas manusia, itu معرفة الإله, makrifat pada Allah. باستيقان, dengan yakin. Makrifat itu namanya kenal kepada Allah. المعرفة, sè èkoca' makrifat, الجزم المطابق للواقع على عن دليل. Keyakinan yang cocok pada kenyataan dari dalil. Jadi, orang makrifat itu harus tahu dalilnya, sifat-sifatnya Allah yang wajib, yang muhal, yang jaiz, harus tahu dalilnya. Kalau dak tahu dalilnya, itu namanya taklid. Apa taklid itu? Lawannya makrifat. التقليد وهو أن يعرف العقائد الخمسين. Taklid itu dia tahu aqaid sè 50, ولم يعرف لها دليلا, tapi ta' onèng dalilla, seperti sifat wujud, qidam, baqa, dan seterusnya, baik dari dalil ijmaliyan atau أو تفصيليا, dalil ijmali atau dalil tafsili. Tafsili itu dalil perinci, dalil ijmali itu dalil global. Kalau dak tahu dalilnya, itu menurut para ulama beda pendapat. Ada yang mengatakan nyamana taklid itu والمقلد كافر. Itu namanya orang taklid itu kafir. وذهب إليه ابن العربي, menurut Imam Ibnu Arabi. وقال السنوسي, menurut Imam Sanusi, بكفاية التقليد في الإيمان مع العصيان. Menurut Imam Sanusi, cukup dengan mengatakan taklid, masih orang itu dinamakan beriman, tapi dosa. Dhâddhi, ca' Madhurâna, saompamana bâdâ orèng lo' onèng dalilla sèpat wujud, dalil pon lo' anapa, tapè nyamana dhusa. Nah. Terus di kitab Aqidatul Awam itu ada namanya dalil sifat wujud, terus qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadis, qiyamuhu binafsihi. Saya menerangkan sifat qiyamuhu binafsihi, artinya Allah itu berdiri sendiri. Allah Ta'ala itu berdiri dengan zatnya sendiri. لا يفتقر إلى المخصص ولا يفتقر إلى المحل. Allah itu tidak butuh yang membuat Allah atau adâ' sè nyipta'aghi Allah, adâ' sè abâdhi. ولا يفتقر إلى المحل, dan Allah itu tidak membutuhkan tempat. Dhâddhi Allah Ta'ala lo' butuh kennengngan ka'dimma bâdâ Allah Ta'ala. Kemudian di nadhaman Aqidatul Awam ada itu, وبعد إسراء عروج للسما حتى رأى النبي ربا كلما. Setelah Nabi Isra, urujin naik, atau mi'raj, للسما, ke atas langit. حتى رأى, sampè' nèngalè, النبي, pasèra Kanjeng Nabi, ربا, dâ' Pangèran, كلما, sè adhâbu. Pas bâdâ polè kemudian ada hadis, "Kuntum satarawna rabbakum kama ra'aitumul qamara lailatal badri." Sampèyan sadhâjâ bhâkal nèngala dâ' Pangèran, sampèyan, akadhi sampèyan nèka nèngalè bulân malem purnama pagi, orèng Islam è sowarghâ bhâkal nèngala dâ' Pangèran akadhi panèngala bulân malem purnama. Madi-madi nèka kan Pangèran nyamana bâdâ è attas langngè', atabâ Pangèran bâdâ è sowarghâ. Mè' pas bertentangan bi' qiyamu bi nafsihi, katanya ghellâ' ka'issa, Allah Ta'ala lo' bhuto tempat. Nèng Allah Ta'ala bâdâ è attas langngè'. Nèng Allah Ta'ala bâdâ è sowarghâ. Pas kadhi napa nèka? Jadi, besok orang Islam melihat Allah di dalam surga seperti melihat bulan di waktu bulan purnama. Berarti Allah Ta'ala kan bâdâ è sowarghâ. Dhâddhi, yang ghellâ' kan adâ' kennengnga, adâ', Allah Ta'ala lo' bhuto tempat, pas kadhi napa hubungan dengan sifat qiyamuhu binafsihi. Dijawab sanèka, Nabi Muhammad ka langngè' pas nèngalè Pangèran sè adhâbu. Bukan Allah itu ada di langit, dhâddhi bânnè Pangèran bâdâ è attas langngè'. Ghâmpang dâ' nèka, sampèyan ongghâ dâ' ghunong, pas è attas ghunong sampèyan nèngalè bulân. Dhâddhi, bânnè bulânna bâdâ è attas ghunong, kèng sampèyan ongghâ dâ' langngè', ongghâ dâ' ghunong, akhèrra neng attas ghunong nèngalè bulân. Dhâddhi padâna dâ' padâ bânnè, bânnè bulân bâdâ neng ghunong, coma panjhennengngan bânnè Pangèran bâdâ neng attas langngè', bânnè napa, sè bâdâ neng attas langngè' Kanjeng Nabi, akhèrra nèngalè Pangèran bâdâ attas langngè', atabâ bânnè orèng sè maso' sowarghâ nèngalè Pangèran, Pangèran bâdâ sowarghâ, bhunten, Allah Ta'ala lo' bhuto tempat, lo' bhuto anu, bâli' ka terrosa dâ' kadhi napa? "Min ghairi kaifin wa inhisarin waftarat alaihi khamsan ba'da khamsina farat." Dhâddhi lo' kennèng di-kadhi napa? Min ghairi kaifin, lo' bisa èkoyo'-koyo' apa. Pas dâ' emma Pangèran mè' pas bâdâ è attas langngè'. Lo' bisa dâ' nèka. Dinapa orèng Islam sè nèngalè è sowarghâ budiyân, lo' adâ' kadhi-kadhi nèkana. Min ghairi kaifin, lo' bisa dikoyo'-koyo' apa, ta' bisa seperti apa-apa. Wa inhisarin, tanpa ada tempatnya Allah Ta'ala itu. Dhâddhi mangerti, dhâddhi Allah Ta'ala nèka lo' bhuto tempat. Dhâddhi, waftarat, awajibake alaihi atas Kanjeng Nabi, khamsa ba'di khamsina, lèma waktu setelah 50 waktu. Dhâddhi, waktu Kanjeng Nabi Isra dan Mi'raj. Dhâddhi ca' Madhurâna Allah Ta'ala adâ' è attas langngè', adâ' è sowarghâ. Kèng orèng Islam sè bâdâ è sowarghâ nèngalè Allah Ta'ala. Kèng Kanjeng Nabi sè bâdâ è attas langngè', akhèrra nèngalè Allah Ta'ala, Allah Ta'ala hatta ra'an nabiyyu rabban kallama. Sampè' Kanjeng Nabi nèngalè dâ' Pangèran sè adhâbu. Dhâddhi, dâ' nèka sè èmaksod. Nah, dhâddhi Allah Ta'ala lo' bhuto tempat. Pas bâdâ keterangan, bâdâ pertanyaan, sowarghâ nèka bâ' rosak ghi, karana ca'èpon selain Allah Ta'ala rosak. Sowarghâ bâ' rosak. Nèka bhunten ta' rosak. Karana sowarghâ itu dhâbuna Allah Ta'ala, "Kullu man 'alaiha fan." Semua yang ada di bumi itu rusak. "Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Allah Ta'ala yang maha kekal. Allah Ta'ala sè lo' rosak, Allah Ta'ala sè langgeng. Nah, dhâddhi, sakabbhiyânna sadhâjâna sè bâdâ è bhumè, sè bâdâ è tana nè rosak, termasuk manossa, termasuk hèwan, sadhâjâna budiyân paghi' nèka rosak sadhâjâ. È bâkto bilâ? È bâkto malaèkat Israfil nyebbhul tarompet partama, adâ' ghulung kabbhi. Sadhâjâ sè bâdâ è bhumè. Soal sowarghâ, karana bâdâ è attas langngè', bhunten ta' rosak. Akadhi malaèkat Israfil nèka, seumpamana pas malaèkat Israfil rosak, sèra sè nyebbhula tarompet kaduwâna? Karana paghi' bâdâ, napa, tarompet yang kedua itu manusia bangkit polè. Dhâddhi odi' polè. Dhâddhi pagghun ca' Madhurâna malaèkat Israfil ta' sèdhâ. Ngartè ghi sadhâjâ? Pas mengenai polè bâdâ neng nadhoman Aqidatul Awam, "والملك الذي بلا أب وأم لا أكلا لا شربا ولا نوما لهم." Malaikat itu tidak punya bapak, tidak punya ibu, tidak lo' adhâ'âr, lo' ngènom, lo' asarèn. Dhâddhi malaikat itu lo' ghâdhuwân bapak, lo' ghâdhuwân ibu. Nah, nyamana malaikat, bângku nèka malaikat, kan bângku nèka lo' ngakan, lo' ngènom, lo' andi' bapak, bhunten lo' sapanèka. Karena malaikat itu dijadikan dari nur, cahaya. Bâdâ nyamana jirim latif, bâdâ nyamana jirim jisim. Jirim latif nèka lo' nèng tegghu'. Akadhi angin, akadhi cahayana lampu nèka nyamana jirim latif. Bâdâ kahana tapè lo' nèng tegghu', akadhi angin, kèng lalèbât, lo' nèng tegghu' nyamana. Nèka nyamana jirim latif. Manabi jirim jisim, kennèng tegghu', akadhi manossa, akadhi kaulâ nèka. Nèka nyamana jirim jisim. Dhâddhi, Allah Ta'ala abâdhi malaikat nyamana jirim latif. Dhâddhi, malaikat nèka lo' ngènom, lo' asarèn. Nah, bân malaikat nèka bi' Allah Ta'ala coma èberri' sèttong, ghi' ka'dinto èberri' akal letto', lo' èberri' syahwat. Dhâddhi èberri' akal letto', lo' èberri' syahwat, lo' èberri' ro makaterro. Adâ' malaikat terro binèya, adâ' malaikat terro ngakanna, adâ' malaikat terro tèdungnga, adâ' malaikat terro ngènomma, sobung. Adâ' malaikat terro abângona roma, karana lo' èberri' syahwat. Kèng èberri' akal letto', karana èberri' akal letto' bi' Allah Ta'ala, malaikat nèka manot parèntana Allah Ta'ala tho'. Sè ibadah, ibadah tho', adâ' malaikat maksiat. Nah, dhâddhi malaikat itu namanya jirim latif. Pas bâdâ katerrosan nèka ghi' terros adâ' kètab tauhid, bâdâ dongèng dhimèn rato. Bâdâ rato neng lambâ' nèka. Ètanya'aghi napa ka'issa? Ètanya'aghi ulama, bâdâ pertanyaan dâri ulama, lo' rato, ulama sanya'-bânnya'na lo' bisa ajâwâb. Dhimèn ulama 400 mèghi ulama lo' bisa ajâwâb dâ' pertanyaanna rato. Akhèr karè sèttong, èngghi ka'dinto Imam Hammam. Karè ulama karè sèttong, tapè nèka bi' rato pagghun kèrèmèn sorat, soro maju kaangghuy pertanyaanna rato, sè ulama 400 ulama lo' bisa ajâwâb. Akhèrra karè Imam Hammam. Imam Hammam nèka sossa. Bâdâ è romana ju'-toju' è adâ'na romana sossa kèr-pèkkèran sè èpanggil rato, tako' lo' bisa ajâwâb. Karana la bâdâ rato lo' parcajâ jhâ' bâdâ Pangèran. Nah, dhâddhi ratona atanya ka ulama, sampè' lo' bisa, 400 ulama lo' bisa motos dâ' pertanyaanna rato. Akhèrra karè Imam Hammam, ju'-toju' è bâbâna, è adâ'na romana, è adâ'na dâlemma. Akhèrra è adâ'na dâlemma nèka bâdâ lèbât na'-kana' kènè' ghi' ka'dinto Imam Hanafi sè lèbât nèka. Pas ètanya'aghi bi' Imam Hanafi, "Kèyaè, sampèyan mè' cè' sossana bâdâ napa?" Akhèrra carèta'aghi dâ' na'-kana' kènè', "Anu apa dâ' cong na'-kana' kènè' mè' pa-oma tao, otabâ mè' pas noma anu, mè' pa-oma towa. Bhunten pola kaulâ bisa abhânto." Akhèrra ècarèta'aghi jhâ' yâ, dâ' iyâ, yâ, bâdâ rato terro lo' parcajâ dâ' Pangèran, terro tao ka Pangèran. Akhèrra atanya dâ' ulama, sampè' 400 ulama adâ' bisa ajâwâb. Karè engko' tho' kadhibi'. Oh, sampè' engko' malem, cong, amèmpè. Amèmpè bâdâ roma rajâ. È adâ'na roma jâ bâdâ ka'-bhungka'an rajâ. Sampè' è ka'-bhungka'an jâ kèlèng-lèngè cèlèng palèng bânnya'. Akhèrra ka'-bhungka'an jâ bâdâ macan sèttong, cè' rajâna kalowar macan sèttong. Bâ' hèdâ bâ' bisa na'wilin tang mèmpè jâ? Insyaallah bisa. Ayo, ta'wilin. Sè bâdâ roma sè rajâ jâ sapa, cong? Ghi rato ghellâ' ka'issa. Terros, ka'-bhungka'an sè rajâ jâ, cong? Anu, kèyaè sampèyan nèka, ca'na Imam Hanafi. Terros cèlèng sè bânnya' jâ, cong? Kèyaè sè lo' bisa motos kabbhi ghellâ' sè 400 nè cèlèng sè bânnya'. Terros macan sè rajâ jâ, cong? Kaulâ. Dhâbuna Imam Hanafi sè ghi' kènè'. Mala Imam Hanafi nèka omor 5 taon. Jhâ' mongghu anu, romi, jhâ' mongghu anu, kana'-kènè'. Pokok ghilo', nyamaè ghilo' tamyiz. Tapè Imam Hanafi ini alim, palèng alim. Akhèrra, bilâ sè ètanya'aghina rato nèka sampèyan, Kèyaè? Lagghu', Cong. Ghi' kaulâ ngèrèng, ghi' lagghi' kapan ètanya'aghina rato, sampèyan soro jâwâb dâ' kaulâ. Akhèrra berangkat ongghu, pas la dâpa' dâ' dâlem ratona. Ratona kapan bâdâ pertanyaan kan ko'-nongko' attas korsè, bâdâ è attas. Akhèrra ratona atanya tiga pertanyaan, tello' pertanyaan. Sè nomer sèttong, pas atanya dâ' Imam Hammam, "Kèyaè, kaulâ terro nya-tanya dâ' sampèyan, atanya'an apa? Pangèran nèka ca'èpon bâdâ, bâdâ è ka'dimma kennengnga? Nah, tèk bâdâ pa-apa bâdâ la dâ' kennengnga?" Ca'èng dhâbuna rato, ca'èng rato atanya dâ' Kèyaè Hammam. Akhèrra nèka atanya na'-kana', "Lo, lo, lo, lo. Mè' pas atanya ka na'-kana' kènè', jhâ' 400 ulama adâ' bisa ajâwâb, pakèng na'-kana' kènè' jiyâ. Empon la jhâjhâl tanya'aghin." "Iyâ, Cong. Mè' pas bisa tao tè-kanthèn hèdâ, Cong. Jhâ' rèng-orèng ulama sè jâ-rajâ lo' adâ' tao." Dhâddhi, ako' satèya bâdâ pertanyaan kadhiyâ. Pangèran satèya bâdâ, bâdâ dimma kennengnga? Akhèrra bi' Imam Hanafi jâwâb, "Sampèyan ta' ghâdhuwân nyabâ. Bâdâ ka'imma nyabâna sampèyan? Apa bâdâ è tabung, apa bâdâ è bettessa, apa bâdâ è colo'na, apa bâdâ è èlongnga?" Akhèrra rato ghi' bhuru kala. Anapa? Polana atanya rato lo' bisa ajâwâb. Oh iyâ, sè nyabâ rèya lo' temmo kennengnga. Pas nomer duwâ', ya, bâdâ pertanyaan polè, Cong. Nomer duwâ', Allah Ta'ala rèya, tèk bâdâ pa-apa adâ' kabidhâ, koca' Allah Ta'ala adâ' kabidhâ, adâ' akhèrra, adâ' lun-ghâllunna, adâ' din-budina. Tèk bâdâ pa-apa adâ' lun-ghâllunna, adâ' din-budina, ko' terro atanya'a ka hèdâ. Coba sampèyan rato adâ-adâ tanangnga nèka. Akhèrra rato adâ-adâ. È adâ'na tanang sampèyan nèka bâdâ napana? Pajhelling adâ' ponapana. È budina, tadâ' ponapana. Ghi' nèka. Kom nèka. Akhèrra karè sèttong pertanyaan karana tello'. Ko' karè sèttong sè atanya'a, Cong. Serrèn karè sèttong, pas Imam Hanafi nèka bâdâ persyaratan, kèng bâdâ sarat, rato. Apa saratna? Sampèyan ghi' bhuru kan ju'-toju' è attas, kaulâ mangkèn ju'-toju' è attas. Pas rato ju'-toju' è bâbâ. Nah, dhâddhi, akhèrra Imam Hanafi toju' è attas, pas sè rato toju' è bâbâ. Pas atanya rato, atanya dâri bâbâ, "Pangèran satèya Allah Ta'ala alako apa, Cong?" Ètanya'aghi, langsung ajâwâb Imam Hanafi, "Alako maongghâ kaulâ matoron sampèyan." Nah, dhâddhi Imam Hanafi, anu, cerdas. Dhâddhi, dârina cerdas, dârina alèm, sampè' dhâbuna Imam Hanafi, pasèra'a saos, sèra'a bâin, manabi terro andi'â pottra alèm, tawassul dâ' kaulâ, kèrèmèn Fatihah kaulâ, insyaallah pottrana alèm. Dârina alèm Imam Hanafi nèka woro', orèng woro'. Orèng woro' sampèyan. Woro' nèka bhârâng subhat ta' poron, napa polè bhârâng haram, Imam Hanafi. Sampè' bâdâ orèng èlang embeng, lèbât è adâ'na Imam Hanafi, romana Imam Hanafi. Imam Hanafi bânnè na'-kana' ponan la towa, la semmo agak dewasa. Dhâddhi atanya Imam Hanafi, "Bâdâ ponapa ka'dinto mè' parè-sarèyan? Embe' kaulâ èlang." La abit ka'dinto ka, Yai. Nya langsung onèng jhâ' Imam Hanafi nè rèng alèm. Akhèrra Imam Hanafi nè kèr-pèkkèran, molaè dâri èlangnga embeng orèng nèka sampè' saterrossa omor Imam Hanafi lo' endâ' ko' embe'. Anapa? Tako' teppa' ka embeng orèng ghellâ' sè èlang nèka, ta' nyama bhârâng subhat, kèr-pèkkèran. Iyâ, mon lo' teppa' ka embeng orèng, pas teppa' ka embeng orèng lo' ta' pas haram ko' ngakan jhuko' embe'. Dhâddhi molaè dâri nèka, Imam Hanafi ta' poron ko' embe'. Dhâddhi ka'dinto bisaos keterangan kitab tauhid nèka, karana kitab tauhid nèka ghi manabi ètegghu' sè dâlem-dâlemnya tadâ' bhârâng rowet. Misalkan ghi torè panjhennengngan atanè padi, lo' meddhâl, la marè èrao, la marè èyemmès, pas bâdâ pa' la pèkkèr bâin, bâdâ pa' ka Allah Ta'ala, "Oh iyâ, jhâ' rèng tang padi la marè èyemmès, marè ghi' lo' meddhâl, arè kèng bi' Allah lo' pameddhâl." Akhèrra adâ' pa' parowet. Misalkan bâdâ orèng sèdhâ, La marè èsuntik, la marè maso' masakè', la bhârâng bâdâ marè anu. Akhèr bâbâli ka Allah Ta'ala, jhâ' rèng kasokan Allah la èpondhut makè bâgi bâdâ remma. Dhâddhi adâ' pa-apa ruwet manabi sadhâjâ nèka èpabâli ka Allah. Coma kodhu ikhtiar, tawakkal ba'dal ikhtiar. Apasra samarèn ikhtiar ghâllu, jhâ' pas dhing pasra ka Pangèran kabbhi, kathong bâddhâ pasra ka Pangèran, bhunten lo' bisa. Dhâddhi sabellunna tawakkal, ikhtiar ghâllu pas apasra ka Allah Ta'ala. Dhâddhi adâ' pa-apa ruwet, adâ' ponapa berrâ' ka atè, pasra'aghin ka Allah Ta'ala sadhâjâ. Soalla sè aghundhek atèna sadhâjâna manossa nèka Pangèran. Sè neggu' rèmodhâ Pangèran. Bi' Allah Ta'ala kalawan orèng manossa nèka èpajhubâ' dâri Pangèran, èpabhâghus dâri Pangèran. Dhâddhi, ya, nyamana tauhid. Tauhid nèka nyamana sèttong. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tadâ' Pangèran angèng Allah, Nabbhi Muhammad utusanna Allah. Dhâddhi, tauhid nèka nyamana lafal la ilaha illallah nèka ènyamaè kalèma tauhid. Dhâddhi, cokop saka'dinto, korang lebbina sala lopotèpon bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora, karana bhâdhân kaulâ ta' onèng. Nah, manabi kalerressan nèka coma dâri Allah Ta'ala, manabi lakar lopot ghi' lakar dâri budhuna bhâdhân kaulâ. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha jami'as sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka sihhatan fid din wa barakatan fil umuri wa sihhatan fil jismi, ya Allah, wa sihhatan fil jismi, wa sa'atan fil rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa afwan indal hisab, wa amana minal adzab, wa nasiban minal jannati, warzuqni nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna bi sirri asraril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.